Ani video katalo joto lamsoko jotono diphor kaham, hwnkhe tabuk Sir David Murasing ni thangnani hinwi kok chawi paikha, tabuk Agartala ni Delhi porjonto thangnani hinwi kok chawi paikha Sir David Murasing. Bini demand hinkhe tinta, hwnkhe ta Tipraland, hwnkhe Tiprasa Accord, hwnkhe tai refugee rokno army rohorwi nok nok habwi mane check khaiwi rwkhlainani bagwi omo bini tinta demand, hwnkhe tabuk bo bini thwi bai khe bo soi riwi Agartala ni simi Delhi porjonto hamwi thangwi bo memorandum rinai hinwi July mase thangnani hinwi bo finally sagwi paikha. Hwnkhe bini khuktwi khana lainai phaidi chwng jotono. Chini je, ani je siddhanto, obono chini leader rok bai ang discussion khaikha. Siddhanto wngkha omono phainai July maso first week o Agartala ni simi Delhi o ang jeta himwi thangwi je topossa khainai mani, aboni twinai chwng discussion khailaikha, jotonino motamot ang naharkha, jehetu borok jotono ani obhibhabok, hinkhe ani gaping o bahai bahai khe cholenai local o, tei bwskangni je area ni je somosya no borok bahai khe somadhan khaisonai, abono twi salaikha. Main hinkhe o jagani onek borok clear ya na, o jagani ani tinta no demand. Pradhan Mantri ni uddeshe ang kaisa memorandum twinai Delhi o himwi thanai. O memorandum ni sakhor, prothom sakhor ang rwnai. O memorandum ni sakhor ang ani yaksino rawi, koyekdin bisingo yaksino rawi ang thwi bai sakhor rwnai. Itihaso saimiyano sabo nijeni thwi bai sakhor rinai memorandum yapharkha. Hwnkhe o je memorandum ni tinta point wngkha, number 1 wngkha Greater Tipraland, number 2 wngkha Tiprasa Accord, 12 mas wngwi bo tabuk dakti dakti bastobayon khaijakya no khaidi. Tei sobche guruttopurno bishoy wngkha je refugee Tripura rajyo o je Bangladeshi hapmani, abono kendro sorkar je decision naharmani, abono bastobayon khaina thangkhe Tripura o kisu onyo rokom ma khainai. Tam bagwi himale Tripura rajyo o prosason sompurno sana thangkha hwnkhe Bangladeshi bai influence khaijagwi twijuljagwi tong. Aboni bagwi Bangladeshi rwkhlaina hinphano para kami rogo se kisa misa chwng romwi phunuk laima phano, misil meeting khai se Bangladeshi go back hinphano, bastobe jodi Bangladeshi rwkhlainani ni hwnkha hwnkhe oroni bo ani demand ekta tongnai, kendro sorkar jebabe bolong borok rwkhlaina phoro Dogra force army rohorwi nai nini bolong borok domon khaika. Bangladeshi oro jodi domon khaina thangkha hwnkhe kendro sorkar army rwui, army ni regiment rohorwi, nogo nogo kaui check khaiwi, committee gothon khaiwi Bangladeshi identify khai rohor ma kha hwnkhe simino oro jagao Bangladeshi no rohor manani sombhabona. Aboni bagwi abo khaina bagwi bo ani kaisa demand tongnai. Tei oroni o thwi bai swimani tei himwi thangmani ektano karon. Abo wngkha Tripura rajyo 90% no Bangladesh bai surrounded kaisa state. 90% no chikonsa rajyo Bangladesh bai border sharing khaio. Tabuk Bangladesh ni Doctor Yunus ni sorkar sompurno bhabe China, Pakistan bai influenced. Ar China, Pakistan ni monobhab Bharatborsho ni proti kokhonoi kaham ya. Hingkhe aboni bagwi Bangladesh Bharatborsho hapnani sobche boro gateway wngkha Tripura rajyo. Je jagao Aadhaar card, ration card sob kisuno rang 5-10 hajar ni binimoyeno Bangladeshi logo logo swnamwi nai mano. Ar oroni bisingtwi Bangladeshi habwino Bharatborsho ni bibinno jagao habwi nai Pakistan tei Bangladesh ni modot bai, China ni modot bai Bharat birodhi karjokolap khaio ebong khaimani proman bo bar bar chwng nukha. Se bo Bangladeshi Hindu phano wngthong, Buddhist phano wngthong, bo Muslim phano wngthong, bo Pakistan ni agent khainai samung tangmani chwng kwbangma proman tabuk chwng nugwi tongo. Ei jinisno bujoknani bagwi tei o je chwng je jaga chwng oroni indigenous tei Tripura ni ha rok tongwi tongo. Chwng red line cross khainai chini ekdom ses simanao chwng bachajak, chini tei kunu upai kwrwi kha, mohai jaga tong tongo. Ar oroni bisingtwino Bharatborsho ni bo onek khoti wngwi mano. Aboni bagwi chwng red line area bachajak, aboni bagwi no abono message rwna bagwi no ani nijeni yaksino rawi nai, yaksini thwi bai no ang soi riwi nai, o memorandum no swiwi ang o Delhi ni uddeshe ang rowna rwnai hinwi uansuk kha. Tei plus Delhi o thangna swkang ani ekta wish tei jottoni thani nani kaisa ashirbad ani nango. Aboni bagwi 12 lokho Tiprasarokni ashirbad, 16 lokho ADC basini ashirbad, 40 lokho Tripura rajyoni mul nibasirokni ashirbad tei Buddho, chini Jisu Khristo, chini Baba Goria, jotto nino kaisa ashirbad nango. Aboni bagwi ang jotto ashirbad solono ang thangna swkang kaisa gola twi nai. O gola o jotto jagani ha no mosom sang nawi nai buthup khainai. Aboni bagwi ang thangnai Benubon Buddha Bihar, aroni ha mosom sananai. Aboni bagwi ang thangnai chini Baba Hori Chan, bini ha mosom sananai. Aboni bagwi ang thangnai chini Ma Tripureswari Mondir, aroni ha mosom sananai. Raima Sormani ha mosom sananai. Bo somoi ang thangnai, aboni date bo declare rwnai, ha mosom sanawi golao supungna bagwi. Tei chini je itihas tongmani, chini Pilakni ha mosomsa, chini Unakotini ha mosomsa, 14 debotani ha mosomsa, tei chini Raima Sorma, chini aroni Photebai Rangi aroni ha mosomsa, tei chini Ama Tripureswari Mondir, tei o chini Rajbari Tripura rajyoni itihasni je gourab, ni je tabuk je thong thong srai srai bachai tongmani je chini Rajbari aroni ha mosomsa, tei bubak tongmani je chini Rajbari aroni ha mosomsa, tei bubagrani ashirbad nawino ang o je obhijan no ang itihas srishti khainai, kaisa onyo betikromi andolon khaina bagwi nai. O aroni ha mosom sanai bubagrani ashirbad nawi, o gola no twi no, thwi bai swijak, soi rwjak, memorandum no twi no, o je tinta demand no twi nai ang Delhi ni uddesho bwskang talo first week o ang rowna rwnai hinwi ang tini oroni bo bwkhano ang mindset ang khai paikha, oro jaga o ang somoi tang paikha, aboni bagwi joto ani lukurok bai malaikha, jotono ano somorthon rwnani bagwi ready. Tei o jaga o ang tei kaisa kobokmung narogo. MLA MDC montri wngnani abo boro bepari. MLA MDC montri wngnani para para o khwtwng bak kha hwnkhe, meeting khai kha hwnkhe, misil meeting khai kha hwnkhe, parani borok bai mili misi tong kha hwnkhe no MLA MDC wngwi mano. Kintu MLA MDC wngmani bai to chini somosya ni somadhan wngya. Koto borok MLA MDC montri wngwi thangkha. Kintu somosya ni somadhan tamo bai wngya. Hwnkhe abai khaina bagwi taso porishrom khaina nangya. Kintu chini asol je somosya ni somadhan, chini je yarwng ni somosya ni somadhan khaina thangkhe betikromi andolon khaina nangsinai, bolidan rwna nangsinai, aboni bagwino o je andolon, o je movement abo ang khainani bagwi tiyar mankha, ang baidho mankha, o jagao ang kebono jobordosti phaidini, ang kebono kobokya, kebono force bo khaiya, karon jatini bagwi, desni bagwi bolidan khaina bagwi nijeni soditchai se chwng ma khainai. Khudiram thwimani bo soditchai thwio. Nini Telangana mana phro bwsago hor mwswngwi Telangana ni bagwi je thwinai, borok bo sak sakni soditchai thwio, kuno neta dagiya. Ang bo ani nijeni soditchai no o je movement o je sacrifice no ang khainani bagwi tiyar mankha, karon hai khe kuno upai kwrwi kha. Chini Tiprasa rokni bobisot ondhokar, omoni bagwi obo khaina bagwi ang tabuk tiyar wngkha, ani lukurok bai ani kormirok bai salaikha, jotono kaham tongbaithung. Tei jotono kaham kwrwng tongbaithung, tei ang oroni o jodi kiphilwi phaikha hwnkha hwnkhe, jodi kaham kwrwng khe kiphilwi phaima hwnkhe oboni next step tamo khailainai, obono haino hai ang bubagra bai bo phainai discussion khai phainai. Aswk kok sana bagwino tini oroni o noroni bwskango ma phaimani tei oroni ani amchaini jara leadership bai bo ang malaimani. Hambai.